qalilun, ada nang disebut qalil sedikit, wa katsirun, dan ada juga banyu itu katsir banyak. Jadi banyu itu ada banyu nang qalil, banyu nang sedikit, wa katsirun, dan ada juga banyu itu katsirun banyak. Menurut syariat. Jadi menurut syariat banyu itu ada nang disebut qalil sedikit. Ada juga banyu itu oleh syariat dianggap banyak. Al-qalilu bermula banyu nang sedikit itu madunal qullataini, sesuatu yang kurang dari 2 qullah. Artinya volume banyu itu kurang dari 2 qullah. 2 qullah itu qullah itu ukuran buhan Arab. Nah, kalau kita liter. Nah, kalau ukuran liter 2 qullah itu beda-beda ulama. Ada yang mengatakan 2 qullah itu 217 liter. Seperti dalam kitab Taqriratus Sadidah. 217 liter. Itu 2 qullah nih tuh. Ada yang mengatakan 2 qullah itu 190 liter. Seperti dalam kitab At-Tadhib fi Adillatit Targhib. At-Tadhib fi Adillati Alfadhit Taqrib, karangan Syekh Mustafa di Bulbigha. Jadi dalam kitab Tadhib, itu kitab bagus. Tadhib itu tentang dalil-dalil. Sidin menyebutkan dalil-dalil dalam kitab masalah yang ada di kitab Takrib. Takrib itu matan daripada Bajuri. Bajuri hasyiahnya toh. Jadi matannya itu Takrib atau disebut Ghayatul Ikhtisar, karangan Syekh Abu Syuja. Nah, jadi dalil-dalilnya itu ada yang menyusun khusus dalil-dalil dari kitab itu, yaitu Doktor Profesor Syekh Mustafa di Bulbigha. Jadi Sidin menyebut ngaran 2 qullah itu 190 liter aja. 190 liter. Tapi dalam kitab ada juga Mu'jam Lughatil Fuqaha, ada juga pendapat nangaran 2 qullah itu 160 lebih sedikit liter. Ada juga. Nah, intinya semakin banyak pendapat kita nyaman. Misalnya banyu itu ada sampai 200 liter. Kan namun 4 pendapat pertama 217 liter. Nah, itu harus banyak banyunya toh. Ini banyunya 200 liter aja. Berarti kita kawa 4 nang Syekh Mustafa di Bulbigha nih toh. Yang Sidin menyebutkan bahwa 190 liter itu sudah 2 qullah. Itu. Misalnya banyu kita 180 literannya, berarti 4 pendapat pertama kada kawa, 4 pendapat kedua kada kawa, 4 pendapat ketiga yang mengatakan 2 qullah itu kurang lebih 160 lebih sedikit, artinya 170 lah. Ada aja juga.
Wal katsiru bermula banyu nang banyak menurut fuqaha. Banyu nang banyak itu qullatani fa aksaru, 2 qullah atau lebih. Mun kaya kulam kita tuh itu ribuan qullah nih tuh, ribuan liter apa isinya. Nah lalu nah apa gunanya kita mengetahui banyu ini 2 qullah atau kada, itu sangat penting. Kita tahu banyu ini mencapai kada 2 qullah. Bila 2 qullah berarti banyak. Bila kada sampai 2 qullah berarti sedikit. Nah apa gunanya nih toh? Al-qalilu bermula banyu nang sedikit, nang kada sampai 2 qullah. Yatanajjasu jadi najis dia, artinya jadi najis biwuqu'in najasati, dengan jatuhnya najis fihi pada itu banyu nang sedikit. Wa illam yataghayyar, sekalipun tidak berubah itu banyu. Jadi banyu tuh sedikit, apalagi nang kayak aqua nih hana. Ya sakit benar banyu nenek. Banyu nang kaya akuannya sedikit benar, kaguguran tahi cacak najis, kaguguran tahi cacak sabigi aja najis tuh. Maka kada kau lagi dipakai sagan baudu kada kawa, sagan babasuh bakami kada kawa, karena banyunya najis. Pokoknya bila banyu itu sedikit, kaguguran najis, itu hukumnya najis. Wa illam yataghayyar, sekalipun kada berubah banyu toh, kada berubah napa? Kada berubah baunya, kada berubah warnanya, kada berubah rasanya, tapi nya sedikit. Banyu sagayung, saimbir, atau sagumbang tapi isi gumbangnya 100 literannya, sementara nangaran 2 qullah itu 170 literan atau 190 liter atau 217 liter aja tadi. Ini 100 literannya banyu kaguguran tahi cacak, nah itu hukumnya najis banyu itu. Wal ma'ul katsiru bermula banyu nang banyak, la yatanajjasu tidak jadi najis dia. Amun banyu tuh banyak, kada usah di sungai, di kolam kita tuh banyak tuh. Kolam kita tuh banyak nih tuh. Itu kada kana najis walaupun tahi cacak guguran di situ. Misalnya tuh tahi cacak bahembur di situ misalnya, atau ada santri cabur-cabur di kolam situ, bakamihnya di dalam. Nah, tapi kada leh, kada kala, kada ada bakamih kala. Seandainya bakamih, tapi aku ada menyuruh ke bakamih lah. Seandainya bakamih kada najis, karena itu banyunya melimpah melaut itu. Tapi purunnya pang bakamih di situ awan ada nang tertaguk-taguk, hatan karamina ba bacabur-cabur bakunyong-kunyong ada nang tertaguk. Tetaguk kami kawan waran itu. Nah kita bicara hukum nih, seandainya bakami di kolam itu toh, itu kada najis, karena banyu itu melaut, alahan pada 2 qullah lagi nih toh. Wal ma'ul katsiru, air yang banyak nang lebih dari 2 qullah, la yatanajjasu, kada najis dia, kada jadi najis dia. Illa kecuali
Idza taghayyara, apabila berubah, ta'muhu, rasanya, au launuhu, atau warnanya, au rihuhu, atau baunya. Kecuali bertaan bakami di kolam itu, orang beratus nih bakami misalnya, pas hancing kolam itu, nah najisam itu. Faslun ay hadza faslun mujibatul ghusli, yang mewajibkan mandi, sittatun 6. Nama ulah kita wajib mandi itu 6. Pertama, ilajul hasyafati fil farji, memasukkan hasyafah pada faraj. Paham ini keanakan nih hasyafah nih lah. Hasyafah nih kepala haruan. Nah, Jamal paham benar nih lah. Jadi nang masuk tuh kepala haruan nih gitu ya. Ada walaupun kada keluar mani. Kepala haruannya aja cuma nang kopralnya itu gitu. Hasyafah ngarannya itu fil farji, pada lubang kemaluan. Walaupun masuk aja, keluar mani kada, wajib sudah mandi tuh. Kemudian wa khurujul mani, keluar mani. Walaupun marga mahayal misalnya keluar, nah itu wajib juga mandi. Lakian binian, maulah aja binian keluar mani, apa kada mau? Takutnya binian dah. Nah jadi dua nang pertama ini lakian binian bisa. Nah nang ketiga nang ketiga ini binian aja. Wal haidu, haid artinya bersih haid, bersih daripada haid, wajib mandi si bini-bini ini tuh. Wan nifasu, nifas artinya bersih dari nifas. Bini-bini itu imbah beranak lalu bersih, wajib inya mandi. Nifas tuh bisa sekejap, seperti Sayyidah Fatimah, sekejap aja si den imbah beranak Hasan, beranak Husain, si den keluar satu macet, keluar darah nifas, bersih langsung si den mandi, awas sembahyang si den langsung. Itu Sayyidah Fatimah. Nah, amun bini-bini nang biasa ini kebiasaan itu 40 hari. Tapi bisa juga kurang, apalagi nang rancak minum jamu, lakas bersihnya 20 hari, selebih hari bisa sudah bersih. Kebiasaan 40. Kebanyakan, ini terbanyak sudah nenek 60 hari. Bila lebih pada 60 hari itu istihadhah, darah penyakit. Bila binian tuh beranak 60 hari sudah kadasin barasihan, itu darah penyakit. Wajib inya mandi dan wajib inya sembahyang, puasa. Itu istihadhah punya bila lebih pada 60 hari istihadhah. Wal wiladatu, dan melahirkan walaupun keguguran, melahirkan. Kemudian wal mautu, dan mati. Nah ini mati ini lakian mau, binian mau. Bila mati wajib kita mandi. Cuma bila mati ini kita dimandii orang. Ada kita mandi seorang dah. Nah jadi wajib mandi itu, wajib mandi nang 6 tadi. Masuknya kemaluan laki-laki kepada kemaluan bini-bini, kemudian keluar mani, haid, nifas, melahirkan, dan meninggal dunia. Kemudian faslun furudul ghusli ithnani, wajib
mandi itu dua. Artinya rukun mandi itu dua. Yang pertama an-niyatu baniat. Baniat itu waktu awal tersentuh, waktu awal banyu bersentuh dengan awak. Masuk situ kawa sudah. Artinya nang manakah? Nang manakah? Mulai batiskah? Atau mulai kemaluan kah? Kita berbasuh kemaluan tuh langsung baniat? Boleh aja juga. Boleh aja. Nah, itu kita bicara rukunnya. Kita bicara rukunnya. Beniat. Amun Nabi itu kan didin mandi 9. Basuh kepala 3, kemudian sebelah kanan 3, kemudian sebelah kiri 3. Tapi bila mandi baisukan, mengubu itu jangan langsung mulai kepala, karena itu darah kita nih anu bener aktif benernya. Ini kita nih kan ini waktu guring nih kan, ini awak panas nih. Nah lalu artinya bila kita mau mengubui mulai kepala, darah ini naikannya ke atas untuk menghangatkan. Nah seluruh darah ini naik ke kepala untuk menghangatkan, karena di sini panang dingin. Nah, untuk menghangatkan. Nah lalu kadang-kadang otak tuh kada tahannya takajut-kajut diserang oleh buhan darah. Akhirnya banyak orang nang stroke, otak kada tahan. Jadi bila mandi baisukan, para santri-santri ini bila mandi baisukan jangan bakubui langsung di kepala. Ajaran Nabi itu kubu itu mulai batis dulu, dikubui dulu. Nah jadi darah ini turunan ke batis dulunya, menghangatkan, mau semangat. Nah mulai batis. Nah itu anyar. Nah bila sudah itu anyar kita kubui mulai kepala mandi 9, kepala 3 kali, kanan 3 kali. Cuma mengubuinya itu pemulaan tuh dulu jangan bila mandi baisukan lah. Ada perguruan sidin waktu di Makkah sidin dikisah bubuan nang orang nang saanun sidin dah. Jadi waktu nang anu papanasannya kan hawa tubuh nih. Lalu sidin ini mandi atau papanasan tuh mandi sidin bakubu langsung di kepala, ujar nang kawan nih. Bakubu langsung di kepala. Ada satro anu rabah sidin di kamar mandi rabah, dibawa ke rumah sakit meninggal. Nah, dikuburkan di Makla sana, almarhum Tuan Guru Haji Yahya. Jadi ngatakan tuh bila baisukan tuh jangan mandi bakubu langsung kepala, jangan, berbahaya dari segi kesehatan. Jadi rukun mandi itu 2. Yang pertama beniat. Niatnya apa? Kalau kita mandi wajib, sengaja aku mandi untuk menghilangkan hadas besar atau untuk menghilangkan janabah fardu karena Allah Ta'ala. Itu niatnya. Nah, mbak sudah berniat, wa ta'mimul badani bil ma', meliputkan badan dengan banyu, meratakan badan dengan banyu. Nang kayak apakah? Tadi nang imba sudah berniat, tanya liputakan badan lawan banyu. Ibarat di sungai, cabur ke sungai jamalai, iyalah. Ibarat di kolam, cabur ke kolam. Sahaja kalau kita bicara sahnya toh. Amun malam bulan puasa nih sunat mandi saban malam. Sengaja aku mandi sunat
sengaja aku mandi menunaikan daripada niatnya itu sengaja aku mandi sunat malam bulan Ramadan karena Allah. Jadi disunatkan mandi setiap malam di bulan Ramadan. Malam tuh bisa imbah maghrib, bisa sebelum subuh. Nah, jadi malam Ramadan ini baik mandi saban malam. Karena kan baik aja mandi juga. Dan bila yakin ini sunnah, kada cagaran karena penyakit. Asal urang yakin, jangan ada takutan dahulu. Misalnya kalau karena rematik kada. Sudah dibuktikan itu bila kita mengamalkan sunnah Nabi, kada cagaran ada mudarat. Apalagi mandi sebelum subuh tuh baik benar. Jangan imbas sahur guring. Imbas sahur guring jangan. Bawa mandi. Sunat nih tuh, berpahala. Bila kita mandi diampuni dosa. Bila kita mandi disayangi oleh Allah Ta'ala. Karena kita mengamalkan sunnah Nabi. Jadi kada sarana mandi wajib hanyar mandi, mahadang mandi wajib hanyar mandi kada mandi. Sarah aja sebelum isya kah hendak tulak tarawih tigar. Atau misalnya imbah gotong royong, buang sampah macam rigat, mandi ada apa malam Ramadan nih. Atau imbah bersahur, misalnya saya kira jangan mengantuk, baik mandi, baik aja juga. Dan itu termasuk mandi sunat di malam-malam Ramadan. Faslun ay hadza faslun syurutul wudu'i asyaratun, syarat berwudu 10. Yang pertama al-islamu, Islam. Artinya orang tuh hendak berwudu, sekira wudunya berpahala 10 syaratnya. Pertama Islam. Nang kedua wat tamyizu, tamyiz. Tamyiz itu makan sorangan, minum sorangan, beristinja sorangan. Tamyiz itu asal arti bisa membedakan. Nah, bisa membedakan mana nang nyaman, mana nang sakit. Mana duit, mana daun. Tamyiz toh. Mana duit, mana daun. Mana wadai, mana bara api. Bila bisa bedakan itu tamyiz sudah. Sahnya bila berwudu itu sah. Wan naqa'u, dan bersih, anil haidhi wan nifas, daripada haid dan nifas. Kemudian wa amma yamna'u, dan bersih juga amma dari sesuatu, yamna'u yang mencegah itu sesuatu, wusulal ma'i, sampainya banyu, ilal basyarah, ke kulit. Jadi saya kira wudu kita sah napa? Kulit harus bersih dari nang menghalangi sampainya banyu. Misalnya itu tadi cat misalnya, atau bebinian tuh di kuku bakutik misalnya lah. Nah itu, atau be-make up, atau begincu, atau binang-binang atau juga make up nih tuh. Nah bila berwudu dibersih dahulu. Bila kada dibersih kada sah wudunya karena kekurangan syarat. Ini make up liwar kandal, gincu liwar kandal. Berwudu ayapan itu. Sayangan aja make up hilang. Wa alla yakuna 'alal 'udwi ma yughayyirul ma'a, dan bahwa tidak ada atas anggota ma yughayyirul ma'a, sesuatu yang merubah akan banyu.
Namun di anggutan ini ada yang merubah, misalnya kayak kasumba misalnya. Kayak kasumba misalnya pas kita berwudu membasuh tangan lalu berubah jadi habang sesuai warna kasumba. Nah itu disitunya kadesah itu. Mesti diasai, tapi maasai itu kada mesti kada mulai awal mulai muhapang kada mulai tangan bersih dulu tangan itu nasa kira hilang kasumbanya hanya bahasa bahasa dibasuh tangan nang itu amun kada diasai udunya kada sah lagi karena kekurangan syarat. Kemudian wal ilmu bi fardhiyatihi, mengetahui dengan yang fardunya. Jadi penting juga tahu baudun itu mana nang rukun udu, mana nang sunat udu. Biar kada hafal tapi nya tahu. Ibarat ditakoni orang bakumur-kumur wajib ka sunat? Sunat dinya. Nah, itu berarti tahu. Misalnya apalagi ujar orang bismillah wajib ka sunat? Sunat. Nah, berarti tahu inya. Wa alla ya'taqida fardan min furudhihi sunnatan, bahwa tidak mengetikadkan dia akan yang fardu min furudhihi, daripada yang fardu-fardunya itu sunnatan sunnat. Misalnya basuh tangan sunat ke wajib sunat. Nah berarti kada tahu itu wudunya kada sah itu bila orang angkayan itu karena inya kada tahu bahwa membasuh tangan itu hukumnya wajib. Basuh talinga hukumnya sunat berarti tahu. Tapi misalnya basuh artinya basuh batis sunat juga. Nah berarti kada tahu itu. Nya harus tahu mana nang rukun, mana nang wajib, mana nang sunat harus tahu. Kemudian yang kedelapan wal ma'ut tahur, air yang mensucikan. Itu syaratnya, air yang mensucikan. Nya ada juga air tuh suci tapi kada mensuciakan. Nang kaya banyu satruk, kaulah diuduakan banyu satruk, kaulah baudu dan banyu satruk kada kawa. Walaupun banyu satruk itu suci tapi kada bisa mensuciakan. Banyu teh kaulah diuduakan kada kawa karena banyu teh itu walaupun suci tapi inya kada kau mensuciakan. Karenanya bukan banyu mutlak. Bukan banyu mutlak, ada kait banyu teh. Tehnya nih tupang. Kemudian wadukhulul waktu, masuk waktu, wal muwalatu, dan berturut-turut. Nah dua syarat ini nang ke-9 ke-10 masuk waktu dan berturut-turut itu lida imil hadas, itu syarat bagi orang yang berkekalan hadas. Syarat bagi orang yang berkekalan hadasnya. Berkekalan hadasun apa? Orang ini ada diuji Tuhan penyakit bakamih terus. Bakamih terus. Kada tiis bakamih, bahkan kami keluar terus. Nah orang yang semacam ini bila inya hendak baudu kada boleh dahulu kecuali mahadang waktu sembahyang sampai. Ini hendak baudu, hendak sembahyang zuhur, kada boleh lo baudu. Jam 11 kada boleh lagi baudu. Jam setengah 12 kada bolehnya baudu. Sampai zuhur masuk dilanggar Allahu Akbar, ujar Bilal sembahyang azan dilanggar di masjid, hanyarnya boleh baudu. Jadi kayak apa orang nenek begitu azan, begitu masuk waktu bersihi dahulu, bersihi kemaluannya itu dibersihi karena bakamih terus nih. Nah kemudian hanyar dibungkus kemaluannya, pak bisa membungkus tuh pakai kain orang bahari atau wah ini pakai pampers. Nah ada kawai pampers juga kayak kakak-kakaknya ada aja pampers orang tua juga. Nah pampers membebinian pakai suptik kah.
Pakaian itu sakit. Nah, ban itu berarti kayaknya titikan tuh ke situ aja lagi, kada ke lantai lagi, kada ke tapi, kada ke baju. Nah, titikan ke pampers tuh aja tuh. Hanyarnya jadi sudah berasi sudah pampers baudonya. Nah, baudo tuh gin harus mualat. Syarat ke-10 mualat. Artinya imbah muha langsung tangan, imbah tangan langsung kepala, imbah kepala langsung talinga sunat batis. Nah, itu syaratnya. Amun kayak kita nang normal ini alhamdulillah kita normal aja. Misalnya kita berwudu jam 7 basuh muha, jam 8 basuh tangan, jam 9 basuh kepala, jam 10 basuh batis, kada apa-apa asal jangan batal. Nah, karena kita orang sehat. Alhamdulillah kita diberi Allah kesehatan. Nah itu. Nah jadi berwudu itu syaratnya tadi apa diantaranya adalah air yang mensucikan. Kalau kita belajar falsafat banyu lah, nah, sebagaimana tadi banyu itu dalam agama itu ada banyu nang dikatakan sedikit, ada banyu nang dikatakan banyak. Nah kalau banyu nang dikatakan sedikit itu nang kurang dari 2 kullah, itu sedikit aja najis gugur itu sudah selesai. Kada kau dimanfaatkan lagi untuk bersuci. Banyu doh saimber kaguguran teh cacak sabigi aja teh cacaknya. Walaupun banyu tuh imbirnya isi 50 liter. Kada kau lagi banyu tuh sagan baudu. Sagan istinja kada kawa. Karena banyu tuh sedikit masih. Tapi bila banyu itu banyak, jangankan sabigi 2 biji tahi cacak, 10 biji kah, 100 biji tahi cacak kah. Bila banyu itu banyak, apalagi banyu itu melaut, melimpah kayak di sungai, di laut itu tumpahi sekian juta liter kami, ada jadi masalah. Malahan banyu nang malaut itu akan merubah sesuatu yang najis jadi suci. Ini banyu nih kita, ini drum nalah, ini drum kita tumpah ke laut, nang besi kami, ini drum nih besi kami, kita tumpah ke laut, lalu dari situ kita cibuk pulang banyunya, nang di situ toh. Suci kah kada kah? Suci kada? Ini laut nih kita ini isinya banyak ameh nah. Di sini banyak ameh nih nah. Tumpahai ka kulam banyak ameh nih. Imban itu diisi pulang. Lawan di mana kita menumpah kami tadi diisi pulang lawan banyu nih suci kada? Suci kada? Suci kada? Nah. Jadi banyu itu bila melaut, bila banyak itu akan merubah sesuatu yang najis menjadi suci. Nah, kayak itu juga dalam bergaul. Lah, bila kita nih ilmu masih sedikit, amal sedikit, apalagi ma'rifat lawan Tuhan ada sama sekali. Tauhid ada bakawan lawan orang yang kada baik. Apa habar? Siapa nang rusak? Siapa nang hancur? Siapa nang terpengaruh? Siapa? Kita nang rusak. Jadi bila kita nih ilmu kita sedikit, ma'rifat kita sedikit, takut kita lawan Allah sedikit, takwa kita sedikit, begaul kada bepilih.
Bahkan mau kisah mengawani orang kada baik sekira hendak mempengaruhinya sekira jadi baik, kita nang tasirit, kita nang kada baik, cegaran kita nang rusak. Jadi bila hendak kayak kita ini hendak baik, kawan diitihi, hendak rajin mutalaah, kawan ni orang nang rajin mutalaah. Jangan aku aja mengawaninya sekiranya rajin mutalaah, itu panjalan benar. Aku mengawaninya sekiranya rajin ke majelis, rajin beribadat. Kayaknya seorang nang kalah, seorang nang dibawinya kemana-mana kayaknya. Bila hendak ada berpilih kawan tuh bisa ilmu sudah melaut, kayak bubuan wali-wali tuh. Bubuan wali-wali itu siapa aja, sidin kawan nih. Tapi orang nang umpat sidin, orang nang terpengaruh lawan sidin. Malahan berkat bakawan orang wali itu, seseorang itu malahan ada nang jadi wali juga karena bakawan orang wali aja. Karena bakawan orang wali, kan kehebatan orang wali. Karena ibarat ilmu orang, amal orang, ma'rifat orang malaut. Jadi siapa nang beparak sidin jadi suci walaupun kita ini najis. Kita ini najis nah, malabur lawan buhan wali, malabur ibarat najis nih ditumpah ke banyu laut nih to, cibuk ha, suci, itu orang nama labur ke buhan wali itu. Amun kayak kita nih, wali kada, ilmu sedikit pulang, bakawan kada apa, kada berhati-hati, kada berpilih. Kita nang rusak. Man sahibal asyrar sara minal asyrar walau kana minal akhyar. Siapa bakawan orang jahat, ini akan jadi orang jahat walaupun dahulunya ini orang baik. Waktu awal masuk pondok baik orangnya. Banyak wali-wali santri anak ulun tuh guru kuliah waktu sekolah SD nih berkisah baik benar orangnya, mana saup orangnya, artinya baik benar tuh bang. Lalu masukannya ke pesantren nih, harapan tak kira jadi tuan guru ini di pondok salah kawan, tak kawan orang nang pangulir, tak kawan orang nang kuliah belajar, tak kawan orang nang, nah akhirnya napa siapa nang kalah, inya nang kalah dapatnya kawan itu. Itu falsafat banyak itu dalam mana itu. Dalam kitab Tambihul Ghafilin, Syekh Abul Laits As-Samarqandi beliau mengatakan, man jalasa ma'a samaniyati asnafin zadahullah samaniyata asya. Siapa ketujuh duduk bakawan dengan 8 gulungan, Allah tambah inya 8 perkara. Terpengaruhnya. Jadi nang 8 ini dipilih-pilih nama nang baik dikawanin. Nah. Yang pertama, man jalasa ma'al aghniya zadahullah hubbad dunya warraghbah fiha. Siapa ketujuh bakawan orang sugih, Allah tambahi kecintaan lawan dunia dan gemar pada dunia. Nyata nih tuh, bila kita ketujuh bakawan orang sugih, nyata sudah kita bertambah cinta lawan dunia. Sehingga nikmat nang Allah beri wadah kita nenek ada lagi syukurnya kita. Tuhan memberi sudah diberi Tuhan motor Avanza nih, syukur benar. Banyak orang ada orang motornya bisa Avanza sudah nah, tapi tak kan orang suginang ba Alphard lalu mahayal lah apabila aku nuker Alphard kawajahan, apabila bersyukurnya nih to, lalu bahimat teh memikirkan cara, pokoknya bila tak kawan orang sugih nih Tuhan menambahin itu akibatnya to. Yang kedua, man jalasa ma'al fuqara
hasala lahu syukru warridha biqismatillahi ta'ala. Nah pengaruhnya itu tak. Siapakah tujuh bakawan orang fakir, hasil bagi dia syukur dan ridha dengan jatah dari Allah Ta'ala. Nyata nih tuh, jelas nih tuh. Kawan ini orang yang statusnya di bawah kita. Ibarat kita beisi sapida motor tuh nah. Kawan ini rakati orang yang beisi sapida aja atau nang beisi nang berjalan betis kemana-mana aja. Itu nyata menambah kita syukur lawan Allah Ta'ala. Alhamdulillah aku beisi sapida motor. Alhamdulillah aku beisi walaupun sapida motor buruk. Bahari kami dahulu kemana-mana bisa pindah aja. Waktu sekolah Darussalam tuh berjalan betis aja kemana-mana. Mbah udah tamat Darussalam, mbah bini, mbah anak, saya pindah aja tuh. Senang benar, bahagia benar. Karena kekawanan bisa pindahan aja juga. Nah, saya sama kawan maajar tuh di pondok di Baraba itu. Lalu ada rezeki kawan nukar sepeda motor Alfa. Lama hidup itu non ya bunyinya itu Alfa. Tapi kalau motor sepeda Alfa tuh mong benar. Senang benar tuh Bang. Alfa tuh. Kada memandang orang nang besi ninja, besi anu. Ridha. Karena kekawanan itu aja juga. Ada nang berjalan aja juga. Jadi bagus bahkan orang fakir aja, bahkan orang di bawah aja toh. Yang ketiga manjala sama sultan zadahullah al-qaswah wal kibra. Siapakah tujuh bakawan pejabat? Para pejabat, sultan tuh raja, pejabat tuh. Allah tambah dia keras hati wal kibra dan sombong. Masih jendunya rakat lawan bupati, gubernur. Bertambah sombong, sebaik-baik pejabat itu nangkat tujuh bailang lawan tuan guru. Sejahat-jahat tuan guru, mana tuan apalagi orang biasa. Sejahat-jahat tuan guru itu nangka tujuh caluk mulang ke rumah pejabat. Caluk mulang orang nomor datang. Kemudian yang keempat manjala sama'an nisa zadahullahul jahla wasyahwah. Siapakah tujuh bakawan non bini-bini Allah tambah bungolnya, membungol orang kawan binian dok. Lakian nih tujuh bakawan binian. Ada nang pintar ada membungol lihat ya. Wasyahwah dan syahwat. Bisa juga jadi syahwat ay bebinian ay kada berasa aja juga. Bisa jadi rubah Tuhan syahwatnya kayak bebinian syahwatnya juga. Anda kada percaya, dia bukti akan. Manjala sama asibyan siapa katujuh bakawan kakanakan menganganak. Izdada minallahi bertambah-tambah dari Allahi. Napa bermain-main ketujuhnya nang katujuh bermain-main katujuh nang sia-sia gawiannya tuh katujuh nang melalaikan inya lawan Tuhan bertambah-tambah daripada kelalaian izdad minallahi bertambah-tambah daripada kelalaian ini. Gawiannya tuh nang sia-sia aja ada nang manfaatnya manganganak teh manganganak gitu. Manganganak tuha sudah masih aja gawian manganganak beslor handap aja kekanakan kesana kemari.
Man jalasa ma'al fusaq, siapakah 7 bakawan orang fasik. Izdada minal jara'ah ala dzunub, bertambah daripada berani menggawi dosa. Asal ada wani kadenya berdusta, tak kawan orang nang pandusta. Jadi akhirnya umpat dia berdusta, jadi terbiasa berdusta. Ada wani kada mengoya orangnya, tak kawan orang na pangoyaan. Ya umpat dia mengoya juga, akhirnya dia terbiasa mengoya. Itu jelas bila kita bakawan orang fasik, kita akan bertambah wani untuk menggawi dosa itu. Manjala sama as-salihin, siapakah 7 bakawan orang saleh, izdada raghbatan fit ta'ah, bertambah gemar pada taat. Orang saleh itu biar ada tuan guru, ada titel kiai haji, orang saleh itu bila kita melihat sidin mengingatkan kita kepada Allah. Mengingatkan kita kepada Allah, itu orang saleh. Akhirnya kita nang asal kulir baca Quran, tak kawan sidin hendak baca Quran. Tak kawan sidin hendak artinya berzikir lawan Tuhan. Bakawan sidin rajin kita untuk sembahyang berjamaah, hadir ke majelis ilmu. Orang saleh itu ada mesti titel, harus bertitel ustadz, kiai haji, kada. Pokoknya bila kita bakawan sidin, hati ini tenang, mengingatkan kita kepada Allah, mengingatkan kita kepada akhirat. Manjala sama al ulama, siapakah 7 bakawan tuan guru, izdada minal ilmi wal amal, bertambah ilmunya. Ya kada? Tambah ada. Bila bakawan guru utama itu bertambah daripada ilmu dan amal. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Malam Selasa kita kainan insyaallah haul daripada Sayyidah Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha. Malam Selasa tepat 11 Ramadan. Nah, itu termasuk kita bakawan orang saleh, duduk sama majlis orang saleh. Karena keyakinan kita para kekasih Allah itu, para aulia itu kada mati. Julusuka fi ma wuqufuka baina yaday waliyyin lillah kahal bisyatin aw kasajji baydah afdalu min an ta'budallah hatta tanqati irban pa irba. Engkau berdiam di majlisnya seorang wali, di hadrat seorang wali, itu lebih baik daripada kita beribadah sehingga putus anggota demi anggota. Nah, kita hadir di majelis manakib Khadijah, nah kayak para sahati kita ada semangat untuk beribadat, ada semangat untuk kita menjadi sehendak juga aku nih dicintai Allah. Dan hari manakib Abdul Qadir Jilani, asa hendak juga kita beribadah nang kaya dilakukan si Abdul Qadir Jilani. Nah itu ngarannya nih, siapa duduk semajlis dengan orang saleh bertambah artinya gemar pada akhirat, bertambah gemar pada akhirat. Nah itu gunanya kalau kita mencari orang saleh itu ngalih nang hidup, nang wafat, nang pindah alam sama aja. Rancaki hadir di majelis manakib wali-wali, hadir di majelis haul wali-wali. Nah itu merupakan jundun min junudillah, pasukan daripada pasukan-pasukan Allah yang menguatkan hati kita untuk semangat dalam berbuat taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu gunanya hadir di majelis haul tuh.
termasuk nang kita bicarakan tadi. Amun nang hidup ngalih dicari, yang sudah pindah alam sama aja, karena orang wali itu hidup di sisi Tuhan. Apa? Wala tahsabanna alladzina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Mereka hidup di sisi Tuhan.